Eneka pa karne ami bishi khushi paise. Aro aji ghor kiman jon ahi kena yate ami khan milai kena Isor ke, Isor ghor, etu ghor te ahi kena fasting hobole ahise, etu khan sob ke bi khushi, thanks janai di ase. Ami Nagamese bi kobo najani de, hoile bi tumi apni khan para huni lobi. Aro ami olop ami laga kobole mon thaka tu, ami bi ami laga life te baba ama khan tu Christian kuri na tai khan, ami khan church laga treasurer kuria time te jonma manu ekjon ase. Aro piche te ami mota, ami duijon bi thaka tu ami khan bi khali nam hoile bi Christian ase koi kena tai hoile bi ami hoile bi olop olop hoile bi Isor laga kam kuri enika thaki ahise. Hoile bi 2021, acha, etu age te ami mota tu ahile bi ami 8 sal tu bosti te aro church laga kam kuri thakise, ama khan church te. Hoile bi mata maiki kuri kena, bura buri hua piche te alag alag jaga te thaka bi olop, baba khan tu bhat sat banai ki ki kura bi olop digdar para aike logo thakibo lage hoi jaise. Etu para ami 2021 te ami laga kam chari kene yate ahise. Ami sathini khan bi ami chari bole mon na kore na, kandi kandi ami ki kandi enika thakise hoile bi enika alag kuri bole, baba moi alag kuri kena thaka tu olop thik na hua para Isor laga kam chari kene yate ahi jaise. Aro moi yate ahi kena etia tu ami eku kam bi, church laga kam bi na kura hoise, eku na hua hoise koi kena mon thanda kuri kena chupchap kuri kena, Sunday hoile church te jabo, nohole bi church time te jai na church kuribo, etu kuri na chupchap thakise. Aru etu time te ami laga sugar tu, diabetes sugar tu uthi jaise. Ena kuri kena ami opor te sugar diabetes tu din din te uthi uthi kena bishi hoi jaise. Aru ami tu hudai morning te uthibo, fasting laga sabo, iman hoise. Bhat khabo aru kiman uthi jaise na, aru jai kena etu sai. Enika kuri kena ami laga din, ami poisa khan tu dawai te philai philai enika kuri kena, bishi mon dukh kuri kena thaki kena, enika thakise. Aru ami mota tu hoile age te koa etu bai loi kena yate ahe. Hoile bi moi tu nahe, moi tu ghor thake. Hoile bi ek din tu etu pastor tu ami mata logo kotha kuri bole ami ghor te aha time te, ami laga bimar ami tai ke share kurisile, tai ami ke prarthana kuri dise, aru ami ke bi 7 day apuni fasting kuri lobi koi kena ami ke koa nimite ami bi etu biswas kuri kena ami fasting loile ami bhal hobo koi kena etu biswas kuri kena ami bi etu fasting loi loise. Aru etu piche te bi pastor tu time time te ami khan ghor te bi ahi kena ami ke kotha kure, ami duijon ke kotha kure, aru ami bi etu 7 day ponchile bi aru time time te ketiaba tu enika aha tu ajikali tu ami laga sugar tu haraise, kot jaise najane. Praise the Lord. Halka halka hoise. Aru ami sugar etu sa laga pin te bi halile bi eku nani, no, eku na ulai, zero zero. Wa, machine biya hoise na ki hoise ho koile, aru ekta phelai kena aru ekta halile bi aru eku na ulai. Enika kuri kena ami, oh, Isor to ami ke bhal kuri dise. Praise the Lord. Bishi khushi hoise. Etu pastor aru etu Harvest Prayer Home te counselor khan butai kena ami gao te choi choi kena ami opor te prarthana kore nimite ami bhal hoise koi kena etu koi kena Isor laga naam ucha kuri di ase. Ami ma laga ekbar kobo, tai log pa laga na. Tai kineka koise, tai diabetes bimar hoise koise. Tai diabetes bimar howa toh dawai charibo napara laga ekta hoise. Hoile bi Jisu morom pra tai ke koise, moi dawai nakhabi na, dawai chari dibi. Jisu Krista laga naam te apni doctor osor te apni check kura time te diabetes ase koi kena etu din pra apni laga mon te bi bandise, bhabna bi bandise. Etu howa pra apni laga atma te bi etu moi ke diabetes ase, diabetes ase, diabetes ase. Ene bere na, khaile bi, latrine te jaile bi, urine te jaile bi, aru prarthana kurile, church te jaile bi, etu hi. Etu har etu Isor laga naam te apni etu chari dibi. Nakhabi. Isor he healing dibo de. Isor healing dibo. To tai ketia etu chari dise, pratna kurise, sabi de etia eku signal nolai. Etia laga diabetes bimar tu tai ke chari kena polaise, kote jaise najane koise to. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Jisu ke biswas kurise bole to ami khan koi thaka laga diabetes ase, high pressure ase, low pressure ase, kiman pressure ase na ami khan thake. Jisu najana laga bimar eku nai. Hoile bi ami khan hodai din etu ke high, low, high, low check kuri thake na. Hoile bi Jisu Krista laga word of God, Jisu laga morom kotha hunise bole to mane apni etu sob hatai dibo. Jisu he mane healing kuribo pare. Ama ke Jisu pra healing dia karne Jisu ke thanks dibo. Aro etia ama nisna kiman diabetes bimar hoi kena ase na, kiman high pressure, low pressure karne morning sham, morning sham check kuri thake. Baba ama khan, biswasi manu khan, doctor khan, hunibi de, Jisu he mane tai opor te eku nai. Ami khan junum pa time te diabetes tu eke logote bimar ukha nai. High pressure, low pressure eke logote junum pa nai. Hoile bi ami khan ke prithibi te khua loa pra mistake hua time te khai jai. Aru etu ekla nohoi kena atma bia pra ketia chuibo manu tu giri jai. Stroke ase koi. High pressure pra girise, low pressure pra girise koi na. Hoile bi ami khan pra nidikha laga atma bia pra ketia chuibo giri jai. Jisu morom pra aji ama diabetes bimar healing dise. Jisu ke thanks dibo. Manu khan eke logote Jisu ke, Saitan ke sorom khilai di kena Jisu ke ami khan nam ojai kena clap maribo de. Ama opor te long life rakhi dibi, aru tai ke blessing dibi, aru tai nisna bimar hua manu khan bi prayer home te ahibi de. Jisu ke biswas kuribi de. Aru Isor laga kotha huni kena prayer fasting loise koile toh healing pabo de, changai pabo de koina etu Saitan ke sorom khilai di kena, etia ama toh mane long life rakhibo, Jisu he mane tai ke blessing di ase koina, etu janai di ase. Sob ke Isu blessing dibo.